dak Duar Amla MAC constituency angkang along chingthur nang, kethan nang, lapen chingki nang, lapen lam chepachoi pen kephapon Karbi Anglong Autonomous Council pen laso asai ingdeng along vangrapet Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Raju Tisso akehai, MLA Rupsing Teron akehai, MLA Bidya Sing Engleng akehai, MLA Dorsing Ronghang akehai, pen danglok, dak local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Prabhat Chandra Taro akehai pen danglok, EM akehai akehai pidun, MAC akehai akehai pidun, lapen anparta nangchetong unthu abarim MP Horen Sing Bey akehai pen danglok, abarim EM Nuram Engleng akehai, Mohor Sing Teron akehai pen danglok, dais along kedo East Karbi Anglong Bharatiya Janata Party amaiphu Roland Killing akehai, West Karbi Anglong Bharatiya Janata Party amaiphu Rudip Ronghang akehai pen danglok, District Commissioner Sarangapani Sharma akehai pen danglok, Karbi Anglong Autonomous Council Secretaries, Joint Secretaries, Deputy Secretary, Officers kedo-an, lapen anparta me dak Duar Amla constituency along Ronghang Rongbong, Chinthong Rongbong, Amri Rongbong pen nangkedun Pinpo Mar akehai atum kedo-an, Habe akehai atum, Karbi Rong Asar akehai kedo-an, lapen ke Sorkari Gaonbura akehai atum do-an, lapen ke dak pini Duar Amla constituency pen kevang song along kejapon abangphu bangphi kedo-an, lapen neli kachinghon nai sarpi sarpo, riso ejang, kebi kethi, jirpo jirpi, lapen press media atum. Aphrangsi nangtum aphan chethan nang, chingrum nang, lapen pachun nang pu laso lam kachepachoi CEM interaction program along nangchetong atum aphan neli nangtum aphan ning aklong pen kachoro lapen kardom pajirlo, kardom. Don bangli atum, mo nangtum pinpur alo nangpi tokjir pen. Halaso pinpur alo nangpi an name nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen isi a-booklet klemji. Lapen ke-un an asai ingdeng ke nelitum April achiklo vangsi nelitum dak Duar Amla constituency along elongvet asai ingdeng ensi kedo-an scheme, kedo-an nangtum nangpi an asai ingdeng an un an ke laso anijok kesomji aphan nelitum bor-i ponpo pusi nangtum aphan lamchak nangpilo don bangli atum. Don bangli atum, gedak kechun kechunche lahai abang ke ilitum chethan chimung bom nangji, chopekeng bom nangji, lalo pulote ilitum kechunche asai ingdeng an tame ilitum chunji. সন্মানীয় ৰাইজসকল, যিবিলাকে আপোনালোকে মেমৰেণ্ডাম আকাৰে আমাক দিয়া হৈছে, মনত কথা আপোনালোকে কৈছে জয়ন্ত বৰা যে চেমচন সিং ইংতি সেই কলেজখনৰ প্ৰভিন্সিয়েলাইজৰ পৰা আৰম্ভ কৰি যিবিলাকৰ ছাত্ৰ সংগঠনৰ বিলাকৰ যিবিলাকৰ মেমৰেণ্ডাম আকাৰে দিছে, গাঁৱলীয়া গাঁওবুঢ়াবিলাকৰ যিটো মেমৰেণ্ডাম আকাৰে দি আছে আৰু স্থানীয় ৰাইজে যিটো মেমৰেণ্ডাম দিছে, সেই গোটেইখিনি মেমৰেণ্ডামবিলাকক আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত অফিচাৰ্ছবিলাকে গ্ৰহণ কৰিছে। যিমানখিনি আঁচনিবিলাকক যিমান পাৰোঁ আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আলাপ আলোচনা কৰি সেই সমস্যা সমাধান কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। আৰু সেই আঁচনিবিলাকক অহা এপ্ৰিল মাহত আমি এটা এনেকা ৰাজহুৱা স্থানত আমি আধাৰশিলা স্থাপন কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম বুলি আপোনালোকক প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ। সন্মানীয় ৰাইজসকল, এনেধৰণৰ আমি কাৰ্বি আংলঙত পৰিৱৰ্তন ইয়াতে আপোনালোকে দেখা পাইছে। ইয়াত যিটো নেকি আজি যিটো আমাৰ এই নৃত্য প্ৰদৰ্শন কৰিছে, যে ইয়াত সকলো কলা সংস্কৃতি, সকলো জাতি জনগোষ্ঠীক নিজৰ কলা সংস্কৃতিক জীয়াই ৰখাৰ স্বাৰ্থত তেওঁলোকৰ প্ৰদৰ্শন কৰিছে। কাৰ্বি আছে, বড়ো আছে, তিৱা আছে, আৰু গাৰো আছে, আদিবাসী আছে, সকলো জাতি জনগোষ্ঠী গোৰ্খা ভাইসকলৰ আছে, ইয়াত প্ৰদৰ্শন কৰিছে। এনেধৰণৰ কাৰ্বি আংলঙত আমি সকলো জাতি জনগোষ্ঠী আৰু ধৰ্মাৱলম্বীৰ লগত একেলগে থাকি কাৰ্বি আংলঙত আমি স্থায়ী শান্তি নিৰ্মাণ কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰি আহিছো। Don nanglitum, ilitum dak kedo-an, atui ahai, ahoi pen chenglo. Ladak Dolamara constituency ke inter district, atui ahai, ahoi alam ta do. Dual voters alam ta do. Dak reserve forest along kedo atum kosonsi longle patta kelong nangji. Lahai assignment ilitum deng nangji. Lasi lahai angton kapachunji aphan ilitum chingki chethan chimunglo pulote ilitum chunvekji. Don nanglitum, mo hadak neli chinilo, penang social organization, student organization lapen ke political party kedo atum ta dak nang-arjudun, lasi ning arongpiklo. Nangtum aphan ning aklong pen chorolo, Karbi Rong Asar Amei pen chenglo. Lapen ke dak jongjung pen nang-arju atum aphan ta neli Karbi Anglong Autonomous Council pen ning aklong pen nangtum aphan kachoro pajirlo don nanglitum. Lasonsi ilitum chingki chethan chimunglo pulote jara sign deng ilitum chunvekji. Don nanglitum, neli kaita ningjever, 1986 a-movement ason, Hemprek kehang ajoine pen ilitum Karbi jan jan angbongsi ilitum kachechok kachetheng, hem rit kachipri, apran kedam nang ta dolo. Karbi Anglong arat aphansi kehang, Karbi akhei aphansi kehang, Karbi alongri aphansi kehang, seta Karbi jan jan angbongsi kachelang sele, kachiputot, kachesorsa, kachepithi areng kachepeso, hem rit kachipri, laso asai angdeng ilitum theklong. Lasi laso ajutang kaheno, halaso ajutang langno abang pavirsi ilitum dak party dhorom chipupepin pen, khei chipupepin pen, Karbi Anglong Autonomous Council nangtum alongsi nangrungplangsi, DC pen chenglo, Principal Secretary pen chenglo, Secretaries pen chenglo, Joint Secretary pen chenglo, officers kedo-an, staff kedo-an vangsi nanglitum athengno, EM pen chenglo, MEC atum pen chenglo, dak vangsi nangtum along kachingki kachethan, laso asai angdengsi nelitum kedengpo. Kachoboikut kali, kachiputot kali, kachingki kachethan pensi itum pichun nangji. Atumi hat neli, all political party si amei aphan, song kedo-an, Karbi Anglong song kedo-an, organization kedo-an, lapen ke Karbi Anglong along kethek kere kedo-an, laso political party kedo-an, hodai Congress dolo, AICC dolo, CPIML dolo, APHLC dolo, pen chenglo, penang political party lapen ke student organization atum ta chetong laplo. Kethek kere atum ta do-etlo, abarim a-CEM, MLA, MP atum ta dolaplo. Abarim EM, MAC atum ta do-olo, aphai kongdung atum chetongdunlo. Lasi dak kachepechoi abang lapu helo, je ilitum dak kerengji aphan, ilitum kachotiki tame, ilitum hansong le chotiki tame, ningkan isi pen chiri isi, suri nerkep si longji. Arphek le tiki ta ilitum het, inut areso abang dak pinpur alo nangpi, arphek pipo si tax NRM ma pu. Laso kapidun aphan ta nelitum bor-i ponpo. Arphek ningkan isi pen chiri isi lo. Ladak tiki boi ta suri sirkep si ilitum longji ningkan isi pen. Kesati ri, eri amek doet doet, jimso meme. Lapen sai chotiki tame, hiti along ilitum longnei pute ta, suri kre-hini bak si longji, suri kre-isi bak, chiri isi. Seta, isi dak non ilitum, bap si ke-iji, halaso bap ke, English pen pupu areng laklam pen kipu ke, Napier grass pu. Halaso bap elo pulote ilitum, chiri isi pen ilitum, aikom nei ta ilitum, suri tho phokep kelongji. Lapen ke enam ta, chiri isi pen akejoi nangpiji kechengsi ahut. Achili ta kejoi pensi nangpiji. Lapen ke, laso kepaiji aphan, Karbi Anglong Autonomous Council pensi, power tiller, nangtum aphan nangpiji nangtum ke, akejoi pensi nangtum ke chepiji lo. Don nanglitum, kenamji atum ta do. Lapen akim nangpiji atum ta do. Lapen ke, ilitum aphan lake, ningkan isi, non kove ji nangtum. Ningkan throksi nerkep abisi athe cholongji. Lata nang UP abang dopik, lapen langroi akung si keme dak, dak Baithalangso kedo, Langpi ari ri atum ke me-olo, Seta lapen angtan abangke ko-an, ko-an kelong nangkok mo lata, ningkan throksi nerkep isi longji. Segun nelo nangtum, ningkan thomkep apisi longji hala ranger kehai. DFO kehai dotanglo, retire tang. Dola Dorsing lo, Dhonsing Terang kehai dolo, nonke la madam amei, tiri pia du, amei dun amei thulo. Alangli chini pakalo, ningkan thomkep apisi maturity. Agor eji pulote ilitum, ningkan kora pho apisi itum cholongji, lata arak dui ma ave ma, lata ilitum chinine. Lapen ke, agor, Sondon arong eji pusita, ilitum ningkan krepho apisi ilitum cholongji, ningkan krethrok throksi apisi cholongji. Seta, laso apa ke-elo pulote, aningkanvang si nanglitum chojor longpo, don nanglitum aningkanvang. Lapen ke, laso nangsi nanglitum jongsi chiri pharo isi, laso apa jongsi klemlo pulote, nanglitum aike kong nai seta, lakh phokep throkkep ke, nangli het tot lun pen selongji don nanglitum. Laso avarsai, hon keklemji aphan, nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen, nelitum dengponlo, lapen nanglitum aphan laso avarsai nangpiji. Anuttin ta nanglitum chelongji, achili ta kejoi longji, lapen ke, nelitum chechaklo latum pen, lamdon chetoktelang chetokpo, Karbi Anglong along kedo ariso ejang, inglong aso atum aphansi, 100% dak voreng avarsai kepi ateng itum kedo. Dak atumsi voreng avarsai ta longji don nanglitum. Lasonsi nelitum, Team Karbi Anglong keklemji. Hemprek ta hangbom nangji don nanglitum. Hemprek longle akot sitame, Rajagong pen Dalingbari an atovar kachelar atovar mesen nangji kalima kalang don nanglitum. Hemprek longle akot sitame, nanglitum pinpur alo nangkipi an asai ende isi isi pen pidunji aphan, Karbi Anglong Autonomous Council klemponji aphan, klemponbomji aphan, goriponbom nangji don nanglitum. Kalima kalang don nanglitum, Hemprek longle akot sitame, BA kepass tang, MA kepass tang, matric kepass kiun, voreng avarsai klemponji, abangphu bangphi atum aphan, kosonsi avarsai kepiponji ma, lahai asai angdeng ta ilitum, Karbi Anglong Autonomous Council pen, klemponbom nangji don nanglitum, lake nangtum cherap chetudun nangji. Nangtum ahirjume nangkepidun nangji, ilitum Hemprek ta long hangbom nangji, Hemprek longle tik ilitum sang nangne. Hemprek longle akot sitame ilitum, methang jongjung kerengji aphan, emethang ekeng kacharjapji aphan, lahai asai angdeng ta ilitum, klemponbom nangji don nanglitum. Hemprek longle akot sitame, ilitum, dak, Borkok, laso high school pen cheng, ME school pen chenglo, high school pen chenglo, lahai provincialize akam ta ilitum, klemponbom nangji don nanglitum. Hemprek longle akot sitame ilitum, dak mohet, Dhuram Engleng ke kehai kipu ason, je Amri, hala Amri, Amri Rongbong tame ilitum, hadak tame, longle patta pen chenglo, hadak tame, je pinpomar atum, Recho atum, kachingki kachethan, Hongphala hem pen chenglo, kedo kethak, lahai adim tame ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen, klemponbom nangji lapen, klemponbomji pusi nangtum aphan, pangdakponlo don nanglitum. Hemprek ta hangbom nang, development akam ta klemponbom nang, সন্মানীয় ৰাইজসকল, আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদ লাগিব, আপোনালোকৰ সহায় টকা দিব লাগিব। আমি কাৰ্বি আংলঙত আমি পৰিৱৰ্তন আনিব বিচাৰিছোঁ। কাৰ্বি আংলঙত সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত একে মঞ্চত আলোচনা কৰি, আলাপ আলোচনা কৰি যিকোনো সমস্যা, সেই সমস্যাবিলাক সমাধান কৰাৰ স্বাৰ্থত টিম কাৰ্বি আংলং, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে সদায় চেষ্টা কৰি আহি আছে। তাৰ কাৰণে আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদ আৰু মৰম আৰু সহায়িকা কৰিব লাগিব। আমি টিম কাৰ্বি আংলঙে সমালোচনা ৰাজনীতি নকৰোঁ, অপপ্ৰচাৰ ৰাজনীতি নকৰোঁ আমি। আমি কাৰ্বি আংলং, টিম কাৰ্বি আংলঙে, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে কেনেকে সমস্যাবিলাকক পূৰণ কৰিব পাৰি, তাকে আলাপ আলোচনা কৰি সমস্যা পূৰণ কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। Lasi don bang atum, mohe tenang pulo rong asar kai pulo, longle ke, longle patta kelongle atum dolang, neli pini nangchaklo laso, chingthur nang, chethan nang, chibung nang, CM interaction program, laso along neli lamchak nangpilo, longle patta kelongle atum aphan an, bipham pino, anuttin tame inglong aso atum an ke longle patta longleji pusi nangtum aphan tangdak ponlo ton nanglitum. Hotman yo rai sopo. Anda kangchirlo, apor ta dolo, baji khe-ini lo, lason chingki chethansi, jat asai angdeng ta ilitum pichun nangji. Lasi neli kejutsi, dak kevang an, pini dak Doromla constituency along, atok amo pen kevang, alongtin a polling station pen kevang, arongtin pen kevang, Karbi Rong Asar pen chenglok, lapen sorkar gaonbura pen chenglok, mekar mithur pen chenglok, dak pinpomar akehai atum pen chenglok, habe akehai atum pen chenglok, lapen sarpi sarpo riso ejang, kebi kethi atum aphan aning aklong pen chorosi, kadokave ta puthot kurvangthu pajutsi bilang theta ington juklo, kardom. আমরা হয়। আমাৰ চাইদুল হক আহমেদে আমাৰ মুখ্যমন্ত্ৰীয়ে কৈছিলে যে ইয়াত কিবা কলেজ এখন দিয়াৰ কথা। আমি বহুত সৰু মানুহ ছাৰ, গতিকে আমাৰ ছোৱালী পাছ কৰাৰ পিছত আমি নগাঁৱত পঢ়াই আমি হায়ৰাণ হৈ গৈছোঁ। গতিকে তালু ছাৰে কৈছিল যে চেমচং ইংলিছ কলেজত যদি আমাৰ যদি শিক্ষা দীক্ষাৰ যদি উন্নত শিক্ষা যদি দিব পাৰে, তেতিয়া আমাৰ নগাঁৱত আমি পঢ়াওঁ, তাত আমি হায়ৰাণ হৈ গৈছোঁ। চেমচন সিং ইংতি কলেজ ইয়াত বৈঠালাংচ' আছে। এই চেমচন সিং ইংতি কলেজটো আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা যোৱা ৰাতিও মই আৰু বিধায়ক দলসিং ৰংহাং ডাঙৰীয়া আৰু ৰূপসিং তেৰণ ডাঙৰীয়া আমি ৰণোজ পেগু ওচৰত দি আহিছোঁ, যাতে চেমচন সিং ইংতিটো যাতে গভৰ্ণমেণ্ট প্ৰভিঞ্চিয়েলাইজ হয়, তাৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। ভাল লাগিছে। কিন্তু মেডিকেলৰ কথা শুনিছোঁ, কিন্তু বহুতে কৈছে বোলে মেডিকেলটো আমাৰ চেৰাইধনত নহ'ব। কিন্তু আমি আশাবাদী, আমি বৈঠালাংচ'তে জন্ম, আমাৰ ল'ৰা ছোৱালী এতিয়া সৰুজনীও এতিয়া মেট্ৰিক পাছ কৰিব, আমি ভালটো নহ'লে ইয়াত বৈঠালাংচ' এইটো অনুৰোধ কৰিছোঁ ছাৰ, আমাৰ দলীয় মানুহ, বৈঠালাংচ' চেমচন কলেজটো যদি কৰি দিয়ে, আমাৰ বহুত অঞ্চলৰ ইয়াত সৎসংগ দালিবাৰী বহুত ল'ৰা তাত গৈ পঢ়ে। গতিকে মই ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ ছাৰ, মুখ্যমন্ত্ৰী মিটিঙতো আমি এনে কৈছিলোঁ, মিটিঙতো কৈছোঁ, আশাবাদী ছাৰ, দলীয় কৰ্মী হিচাপে চেষ্টা কৰি আছোঁ। নেক্সট ইলেকশ্যনত আমাৰ দলটো আৰু উন্নত হৈ জিকিব বুলি আমি আশাবাদী। চেষ্টা কৰি আছোঁ। কিন্তু কলেজটো আমাৰ বৈঠালাংচ'ত লাগিব sir, I request. বেয়া নাপাব। ধন্যবাদ। নেক্সট কোনোবা আছে নেকি? মানে dolang ma? Kardom sir, neli men ke Borlongki Milik, neli Semson Sing Ingti College along General Secretary lo. Lasi ahok sir, ahok sir, non itum college along ke pudam pulote, neli si Semson Sing Ingti College non statue an avelang. Itum phurkimo dunji aphan ta itum statue ave. Lata isi lo sir. Lapen itum exam ketok dam, hu, donta an nangkok kiti lata isi kesung do. Itum college along, non anta. Laso college aphan ke mo neli thanlo. Tower he, tower he dang nelitum aphan Chief Minister pen meeting kedo. Halaso meeting along neli Karbi Anglong koso koso college si non prapjin pen provincialize kepon nangji ma. Labang ke tower neli dak Luthui pen, Tokjir pen, Education Minister aphan, Ronus Pegu aphan neli pidam-etlo. Lapen ke Semson Sing Ingti statue along Sarsing Teron Langkung Habe, ethela la mai pu ke hala lo. Lapen ke konchun abang ke Semson Sing Ingti lo. La banghini si halaso ke district kehang rapet atum lo. Lasi banghini statue ta pining klem ponpo, aphansi neli body ponpo. Sir, isi question ningjeji do, lasi ningje lang. Sir, laso alam aphuthak along rat aphan pachini tha. Non malom kachethang sai 125 Constitution Amendment doji pu. Kopi aphan lo? La 125 Sixth Schedule Amendment. Labang ke 2011 M UPDS atum lamdon kachetok central government, state government lapen UPDS asong atum memorandum of settlement. Second abang ke 2021 aningkan song throk atum central government, state government lapen ke song throk atum KNLF lapen ke PDCK, UPLA, KPLT faction kethom atum halaso alamdon kachetok, laso aphuthak pipima kachekroi angton dak do-etlo. Laso amendment lo pulote ilitum Karbi Anglong Autonomous Council abang pipi a-power kelongji ma, la angton alam jongsi chiniji pulote ilitum la main architect lo UPDS lapen ke la song throk atum la 2011 and 2021 la hini a-memorandum, memorandum of settlement, la hini a-memorandum architect abang ke dak Elvin Teron akehai dolo, bola le details nangpethan-ik nang. Lapen second question dolang, sir. Village Council vanglote panchayat nangkelelo pu ahok lo ma? Lahai tame angton alam, neli Chief Advisor nangpethan-ik nang, mo nangthan-ikpo. So, thank you, sir. Mane dolang ma? Kardom sir. Neli ke la jutang apharman neli kangtung. Je Serongthom pulote, Ronghang Rongbong, Chinthong Rongbong, Amri Rongbong bhage pu. Seta Amri Rongbong nonpu ta avedet lang. Ha Amri Rongpi arni pen avedet pen, Teku Bele ahut pen avedet pen mata avedet pen. Lasi Serongthom pachoklimji pulote Amri Rongbong ta nangtok. Lasi 2012 aningkan si survey etlo, Rongbong aphan, ito land allotment, council along si non do-iklo. Nangli kanghon pen iki ma, lapen Amri Mirlong Sarpi Podorbar. Dongka yaro doma. Dongka. Se Dilip, thongo tame hedi nang tame. Laso Amri Rongbong, mane Karbi atum do Chinthong Rongbong, lapen ke Amri Rongbong, lapen ke Ronghang Rongbong. Laso ke non ke Ronghang Rongbong ta dolo, Chinthong Rongbong ta dolo, Amri Rongbong a-capital alongle avelo. Halaso alongle aphan allotment council alongsi do to. Penap nephan nang remind non, penap angbong allotment kapipi aphan bor-i. Penap angbong neli allotment pi aphan bor-i. Ini abang ke hala Rongbong ave ako nelitum 2008 aningkan si Amri Mirlong Sarpi Podorbar asai lo. Amat hadak si Kumar Chingrum bom, Johan bom, si kam kachingrum bom. Jalong ya Rongbong office ahem ta, chola John Mission lut pija ko. Lapen nang ahul abang dolang. Amatsi nangli John Mission kam to nang putikan kan. Office cum hall nangkepipo. Hala, hala box atum do podi. Burumai do mana? Burumai, oh, Devan. Hala lang.